Тэйимэ Ама бүтүө дуоманан Эмиитэлэр саастары Сыанаҕа Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата ыллыыр Марфа Колесова диэн саха биллиилээх конференцията Агафий Федоров биллэрдэҕинэ саал иһэ сыанаһа биирдэ сырдыы түһэр буолар этэ. Ол курдук биһи харахпытыгар биһиги эдьиийбит өйдөбүнньүк курдук билигин даҕаны сүрдээх чаҕылхайдык хаалан хаалбыта. Үтүө мааны киэһэнэн ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, сахабыт дьоно, бар дьонум норуотум. Бүгүн Комсомол күнүгэр, Россия Федерациятын культуратын күнүгэр Юрий Платонов аатынан эстрада государственнай театрыгар Көмүс ааттар диэн музыкальнай бырайыакпытын биһиги аныахпыт этэ. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх Саха сирин народнай артыыската, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина, тыыннааҕар легенда буолбут Марфа Петровна Колесова Расторгуеваҕа. 1954 сыллаахтан Үрдээх күүстээх хомуньуус, Белоруссия үтүөлээх РСФСР народнай артыыската Ирма Петровна Яунзем кылааһыгар Советскай Союз саамай чаҕылхай үөрэнээччилэрэ, ырыаһыттара үөрэммит учууталларыгар 1970 сыллаахха Марфа Колесова эдэркээн кыыс Саха сириттэн тиийэн бу улуу сүдү учууталга тиксэн улахан дьолго тиксибиттээҕэ. Ирма Петровна Марфаны сүрдээҕин таптаан, сүрдээҕин сөбүлээн, өссө үчүгэй анал уруоктарын дьиэтигэр илдьэн үөрэтэр этэ. Марфа эмиэ учууталын наһаа таптаан, кини кини уруога буолар буоллаҕына, учууталыгар хайаан даҕаны сибэкки тутуурдаах тиийэн, олох үрдээх үчүгэйдик үөрэнэн дьэ бу кырдьык даҕаны вокальнай народнай школаны баһылаан, ол кэнниттэн кини бу ханнык баҕарар студент, ханнык баҕарар ырыаһыт бэйэтин табыллар түгэнэ диэн хаам улахан дьоло учууталыгар буолар. Онон Марфа Колесоваҕа бу Ирма Яунзумҥа түбэспитэ кини дьылҕатын, кини артыыс буолар, ырыаһыт буолар дьылҕатын онно 100% быһаарыллыбыт буолуохтаах дии саныыбын. Эдэркээн Марфа Колесова өссө Франция курдук улахан дойду киин куоратыгар Парижка тиийэн икки ый быһа алта тыһыынчаттан тахса киһи олорор улахан залыгар сахалыы тойуктаан, хомустаан французтар куттарын сүппүт, сүрдэрин туппута. Бу улахан концертарга Советский Союз 15 союзный республикаларыттан, икки автономный республикатыттан саамай талааннаахтара талылланнар тиийэннэр ыллаабыттара, туойбуттара. Биллэн турар, хас биирдии омук бэйэтин талаанын арыйбыта. Оттон французтар Марфаны бу кыыс икки куолаһынан ыллыыр диэннэр Үрдээҕин сөҕөн-махтайан тураннар бэйэлэрин хаһыаттарыгар суруйан турардаахтар. Марфа Колесова ханнык баҕар артыыс уонна ырыаһыт буоларын быһыытынан кини бэйэтин көстүүмнэригэр, концертарыгар, сыанаҕа тахсарыгар олох эрдэттэн бэлэмнэнэн наһаа долгуйан, олох 100% мин чаҕылхайдык тахсыахтаахпын диэн бэйэтин бэйэтин настройкалаан, ол курдук бэйэтин кэнниттэн кэлэр көлүөнэ артыыстарын эмиэ оннукка иитэр этэ. Оттон ханнык баҕарар ырыаһыт бэйэтэ туспа репертуардаах ырыалаах эбит буоллаҕына, Марфа Колесова ханнык да ырыа буоллун, сөбүлээбит ырыатын хайаан даҕаны хаба тардан ылан бэйэтин репертуарыгар киллэрэн ыллаан киирэн барар этэ. Оччоҕуна ол ырыа иккистээн тыыннанан, хайдах эрэ көрөөччүгэ саҥаттан тахсар курдук буолар этэ. Саха биллиилээх композитора Полина Иванова Кэскил ырыатын бастаан Эдьиий Марыына ыллаабыта. Онтон Марфа Колесова бу бриллиантовый цирка оркестрын доҕуһуолугар толорбута бу ырыа эмиэ хайдах эрэ иккистээн тиллэн, өссө сэргэхсийэн, өссө дьөкөрөөччүгэ истээччигэ олох атыннык, чаҕылхайдык аһыллан туран иһиллэр буолбута. Бүгүҥҥү биһиги концерпытыгар Марфа Петровна Колесова бу өр сылларга сөбүлээн, таптаан үлэлээбит циркатын оркестра көмөлөһүөҕэ, кинилэр биһиэхэ оонньуохтара уонна кини ыллаабыт ырыаларын биһиги эстрадабыт театрын артыыстара, ырыаһыттара толоруохтара. Ханнык даҕаны артыыс, ханнык даҕаны ырыаһыт син биир оригиналын кыайан толорбот. Онон эһиги күндү көрөөччүлэр мин эһиэхэ сэрэтиэм этэ, биһиги ырыаһыттарбыт наһаа долгуйаллар, кинилэр үгүстэрэ эдэр дьоннор, ол иһин эһиги кинилэри кытары тэҥҥэ эдьиийгит ырыатын ыллаһын, тэҥҥэ таһынын, кинилэргэ күүс-көмө, тирэх буолан диэмин ыҥырабын. Кэскил ырыатынан сүрдээх сэргэх уонна сырдык ырыанан биһи бүгүҥҥү көмүс ааттарбытын саҕалыахайын. Бриллиантовай цирк оркестрын доҕуһуолугар Умсуура бу ырыаны толоруоҕа көрсүөхайын. Умсуура, кэскил ырыата. Марфа Колесова бииргэ төрөөбүттэр бары талааннаах баҕайы дьоннор буолан, бу кини артыыс уонна ырыаһыт буолар дьылҕатыгар биир сүрдээх улахан олук буолбут бииргэ төрөөбүт убайа Саха сирин народнай артыыһа Юрий Егорович Платонов буолар. Оччотооҕу кэмҥэ Саха СССР культуратын министрэ Климентьев биирдэ Юрий Платоновтан көссөн баран ыйыппыт: «Юра, эн баҕар билэрин буолаарай, бу биһиги Сахабыт сиригэр биир эмэ эдэркээн кыыс, тойуксут кыыс баар дуо?» диэн. «Оо, то мин балтым Марфа баар» диэбит. Ону буоллаҕына түргэнник аҕала Османна Москваҕа колоннай залга улахан концерт буолар. Улахан элбэх артыыстар кытталлар. Ону биһиги республикабытыттан эдэркээн, тойуктуур кыыс наада диэн буолбут. Марфа Колесова дойдутугар Хочоҕо ньана сырыттаҕына убайа ыҥыран ылбыт, улахан да улахан комиссияны ааспыттар. Дьэ уонна бигэргитэннэр бу Москва куоракка Владимир Ильич Ленин 100 сааһын туолар улахан юбилейыгар Улуу Ленини уруйдуубун диэн бэйэтэ айбыт тойугун толорон турардаах. Ону Юрий Егорович Щербатов кинигэтэ суруйбут ити тойугу буллаҕына хайаан даҕаны нууччалыы бэрибэттиэххэ наада диэн буолбут. Ону дьэ хайдах гынабытый диэн баран мин бэйэм бэрибэттээтим диэбит. Улуу Ленин уруйдуубун диэн. Дьону наһаа үөрбүт этэ уонна кыдьык даҕаны бу улахан историческай концеры кыттыбыт диэн мин балтым диэн наһаа улаханнык киэн туттан кэнники даҕаны кэпсиир буолар этэ Юрий Платонов. Бу Марфа Колесова элбэх концертарын быыстарыгар кини олоҕугар биир саамай чаҕылхай уонна хаһан даҕаны умнуллубат уонна өйдөбүнньүк улахан кылаата диэн Аҕа дойду улуу сэриитигэр баран кыайбыт-хоппут биһиги солдаттарбытыгар аналлаах Кыайыы күнүгэр саха бриллиантовай циркатын иннигэр буолар традицияҕа кубулуйбут Тохсус Маай концера. Бу цирка иннигэр буолар концергэ цирка артыыстара, өссө таһырдьа хааһы, астаах-үөллээх, улахан оркестрдаах концергэ дьэ Марфа Петровна солдатскай форма кэтэн баран ыллаабытын элбэх киһи таһырдьа даҕаны аттыгар да сылдьан көрбүт дьоннор эһиги баар буолуохтаах дии саныыбын. Бу бэйэтин концертэригэр кини тээтэ оҕотобун диэн бэйэтин аҕатын наһаа таптыыр этэ. Уонна бу мин тээтэ оҕотобун, мин тээтэм сэрии ветераны кырдьык кини аҕата Петр Гермогенович Слава орденнаах улахан сэриигэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт киһи этэ. Уонна кырдьык даҕаны оҕор даҕаттан Марфаны ити кинигэҕэ да суруйалларын бэйэтэ да кэпсиирин курдук миин хайдах эрэ уол оҕоҕо майгыннаталлар. Мин хайдах эрэ маннык туох оҕос этим диэн. Ол иһин буоллаҕын аҕам миигин бэйэтигэр наһаа чугастык ылынар этэ диэн. Сүрдээх үчүгэйдик аҕатын таптаан, тээтэн диэн ахтан санаан ааһар этэ. Дорообо, сандал саас тохсус маай диэн ырыа ол концертэргэ хас сыл аайы Марфа Колесова толоруутугар иһиллэр этэ. Биһиги ол ырыаны бүгүн хайаан даҕаны эмиэ истэн ааһыахтаахпыт. Оттон ол концертарга бу цирка үҥкүүһүттэрин быыстарыгар оччолор кэмҥэ циркаҕа үлэлээбит биһиги билиҥҥи артыыспыт Айгылаан эмиэ баар этэ. Ол иһин мин Айгылаантан көрдөспүтүм. Эдьиийин ырыатын бу киэһэ хайаан даҕаны толор диэн. Көрсүөххэйин. Өйдөөҕүҥ доҕоттор, өйдөөҕүҥ, өй сүрэх үлүскэн үөрүүтүн. Бу барды тириэрэн көрөҕүн, Сырдык саас тохсус маай ол күнү. Ийэ сир фашиһым саран, ханынан харахпыт утунан, халыйбыт дойдубут үрдүнэн, күнэрдэ ол күнү жол күнэ, дорого сырдык саас тохсусмай, самныбат саргыбыт сандарда, үөрүүбүт ырыата күрдуорай, сайдыбыт күөх саунарда. Айгылан. Бу Айгылаан кыдьык сыыркаҕа үлэлээбитэ. Бу манна эстрада театра кэлиэннинэ. Уонна буоллаҕына биһиги да коллективпытыгар, сыырка да коллективыгар биир саамай бэһиэлэй, саамай көрдөөх, саамай түргэн туттуулаах артыыспыт буолла диэбит да. Биирдэ Марфа Колесова уолаттар гримеркалара сыыркаҕа кини хоһун утарыта турар. Онно ханна эрэ кэнсиэр биэрэ дуу, бу уол буоллаҕына эдьиийин ырыатын ылыы турбут гримерка иһигэр. Улахан баат ылдаана аан аһаҕас Марфа Колесова аһын иэнтэр Сорокин ити мин түктэҕин да диэбит. Кэлэр эбэттэх. Шивады кэһэтэн биэрэмэйин диэбит. Он туох диэбитэ Глан кэпсээрэ? Оны лох кэһэппэтэҕэ дьиннээҕэ. Кинини Марфа Петровнаны дьон чахчы били строгай, били мөҕүөн этиэн хөп уонна кыһырымтаҕа ин курдук хорох дьон көрөллөр. Этэ онно уллаҕына дьиҥэр кини олоҕугар наһаа көрсүө, сэмэй, дьоҥҥо наар көмөлөһөр, артыыстары биһини наһаа үчүгдүк көрөр истэр этэ онно олох бэйэтин оҕолоругар курдук сыһыаннаһар этэ, туох баар кыһалҕаҕын барытын ыйытар, көмөлөһөр, оннооҕор били хамнаспыт кэлэр диэр хаччы иһиирин этэ. Кырдьыга. Чэ, айгылаан дьоллоох киһи, улахан артыыстары кытта бииргэ үлэлээбит. Махтанабын, наһаа үчүгэй баһыы Айгылааҥҥа тыстыаха. Ханнык баҕарар төрөппүттэр бэйэлэрин оҕолорунан киэн тутталлар бөҕө буоллаҕа дии. Бу Һүөкүлэлээх Бүөтүр эмиэ биһи кыыспыт Марфа Колесова улахан улахан омук сиригэр ийэн таххан ыллаата ыллаабытын кэнниттэн ийэлээх аҕата дьэ наһаа үчүгэйдик олох ону ханаан астынан дуһайан тураннар чэйдии гин олорон өссө мөккүһэллэр. Ити миигин батан ичи ыллыыр, ити миигин батан ыллыыр бэйэ-бэйэни кырдыгар оннук кэпсэтиилэр эмиэ баар диэннэр мин билэбин. Ону буоллаҕына Ото оннук тоҕо буолла дии. Ол гынан баран бу биһиги Марфа Колесованы үксүн хайдах эрэ это мин оҕор дэхпиттэн наар кинини көрөбүн бу саха эстрада филармония концеры диэн кэлэр этэ. Оччолорго буолана маннык дэриэбинэҕэ кэллэхтэринэ оҕо-оҕо автобустаахтар. Де уонна элбэх баҕайы артыыс барыта мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй таҥастаахтар, кып-кылыр вообще сырбаахылаахтар. Дьэ сыанаҕа концерт бөҕөтө буолар, түөрт чаасын оҕолорго диэн, аҕыс чаасын улахан дьоҥҥо диэн. Ону мин били артыыс буолуохпун наһаа баҕарар киһи учууталларбыттан мөҕүллэ-мөҕүллэ аҕыс чаастаах концергэ эмиэ киирэр этим. Бу артыыстары иккистээн көрөөрүбүн. Онно буоллаҕына, дьэ бу биллэрээччи таххан биллэрэн баран Марфа Колесова диэтэҕинэ, биһиги оҕолор бары мэниктии олорор оҕолор бары чууппуран хаалар этибит. Дьэ сэрэнин улахан иһитин таһырдьа быраҕаттыам диир айдаардаххытына диэн. Ону хайдар эдьиийбит оччо оҕор дэхпиттэн билиҥҥээҥи ол кэнники сылдарга дылы иһин биир кыратык толлуу миэхэ баар бөҕө буолла дии. Онуттан бу мин концерттэрбэр Дьокуускай куоракка улахан айар концерттэрбэр иһин барытыгар кини сылдьар этэ. Уонна мин билбэт буоллаҕым дии сыанаҕа залга залы киирэн миэхэ олох эппэт. Бэйэтэ ханна эрэ кассаттан баран биирдэ татлаһамма кэлэн олорор ону олорон онтон биирдэ миэхэ эппитэ дьоннор эн кинини патахан пародиялаабакка дьоннор бары маны көрүспүттэр хайдах реакциялыыр эбитий диэн. Ону хайдах реакциялыахпын оттон дьон күлэр уонна таһынар буолта уонна үчүгэй буоллаа дии диэн. Уонна наар этэр, о дьэ бу биһиги кэлин этэргэ дылы хуох да буоллахпытына биһи быраһаппыт өрүү биһитини ханата сылдьар диэн наһаа үчүгэйдик инник кэс тылларынан алхаан иин кэпсээн ипсээн бөҕөтө буолар этэ. Дьэ онуттан Марфа Колесова репертуара диэн Олох киэҥ уонна дэлэй. Ити 70 сыллартан быһа Саха сирин тыс да барытын хастыыта эмэтэ кэрийэн, олох дьиҥнээхтии бэйэтин көрөөччүлэрин олох эт атаҕынан тиийэн, айаннаан тиийэн дьэ бу тымныы тыбыс тымныы кулууптарга ыллаан, сыана бөҕөтүн кэрийэн, кулууп бөҕөтүгэр сылдьан, хонон оннук услуобуйаҕа үлэлээбит артыыстар билигин наһаа элбэҕэ уохтар. Ол иһин мин Марфа Колесованы бу дьиҥнээх артыыс уонна олоҕор наһаа бэриниилээх ырыаһыт диэммин күн бүгүнүгэр дылы киниттэн биһиги улахан холобуру эрэ ылыах тустаахпыт. Хат-хат айаннаа диэн ырыаны мин санаабар саха дьоно араадьыйаҕа даҕаны, элбэх кэнсиэрдэргэ даҕаны истибит аҕай буолуохтааххыт. Бу ырыаны бүгүн эмиэ биһиги хайаан даҕаны истиэхтээхпит Марфа Колесова биир саамай сөбүлээн толорор ырыата этэ. Бу ырыаны бүгүн биһиэхэ эстрада театрын эдэр ырыаһыта Люси бэлэхтиэҕэ. Көрсүөххэйиҥ. Хомуйбут итииппин аҕынным даҕаны Аастыйбыт баттахтаах ийэгэ Мичээрин суохтаттым даҕаны Өттө-тайанна мин атым Өттө-тайанна түргэнник Өттө-тайанна мин атым Өттө-тайанна түргэнник Hey, hey! Аллахым иһигэр арҕаатын аргый сугунан айхаллыа ыллыытын таһыгар үрдүктүн тэбэтин хоҥкуттан көрсүөҕэ Өт-өт айанна мин атым өт-өт айанна түргэнник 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 Hey! Браво, Люси! Тыйын 974 сыллаахтан дьэ саҕалаан Марфа Петровна олоҕун доҕоро Сергей Васильевичтыын бу биһиги Сахабыт сиригэр туора оригинальный жанр, хайдар сыыркаҕа чугас көрүҥ баар буолуохтаах диэн кинилэр үчүгэй баҕайытык толкуйдаан, итиннэ биһиги кэскиллээх дьыаланы дьарыктаныахтаахпыт диэннэр бэйэлэрин сыалларын сүрдээх күүскэ толоробут дьоннор буолаллар. Бу 90 сылларга өссө Саха государственнай филармониятын иһинэн Ойуун синтез театр диэнтэн дьэ бу саха сыырката аан бастаан тэриллибитэ. Саха чаҕылхай артыыстара, араас акробаттар, сырка, маннык жонглердар игин ити барыта олох кыраттан саҕаланан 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 дьэ бу билигин улахан түһүлгэ буолан турдаҕа дии. Уонна оттон бу ойуун синтез театрынан кинилэр элбэх фестивалларга аан дойдуга бу төрдүөнтэн тахса омук сиригэр выступайдаан элбэх көрөөччүлэргэ бэйэлэрин бу сахаларын сирин туспа искусствотын көрдөрбүт дьоннор буоллар. Америка холбоһуктаах штаттарыгар, Великобританияҕа, Францияҕа, Швецияҕа, Финляндияҕа, Лаоска, Мадагаскарга, Польшаҕа, Афганистаҥҥа уонна даҕаны атын элбэх сирдэргэ кинилэр бу аан бастакы сыырка хардыыларын оҥорбуттаахтар. Дьэ уонна оттон Марфа Колесова кырдьык бу саха сыырката аан бастаан тутуллуутугар кини бастакы саамай улахан сүбэһит-амаһыт уонна манна улахан кыттыыны ылбыт киһи буолар уонна бэйэтин даҕаны интервьютугар этэр эппитэ дии. Мин сыыркаҕа тутуллубутугар аан бастаан киирэн бараммын олорон эрэн мен ытаабытым диир. Бу кырдьык даҕаны биһиэхэ маннык бу сахаларга ханнык эрэ сахаларга маннык сыырка баар буолла дуо диэн. Ити кырдьык мин санаабар бу сүрдээх улахан толкуйтан уонна наһаа элбэх айантан, наһаа элбэх кэпсэтииттэн уонна бэйэлэрин тус бэйэлэрин улахан авторитеттарыттан итинник улахан тэрилтэ тэриллибитэ. Онон биһиги бу Расторгуевтар дьиэ кэргэттэригэр дохсун тыс тыаһынан саха норуотун аатыттан махтаныах эрэ тустаахпыт. Төрөөбүт дойдутун Мэҥэ Хаҥалаһын Марфа Петровна наһаа таптыыр этэ. Кырдьык даҕаны аймахтарыгар кини олох саамай биир улахан эдьиийдэрэ, саамай улахан таптаах тапталлаах балтылара буолан, хочоҕун аахыраҕа таҕыстахтарына барыларын салайан, дьаһайан дьэ биһиги эдьиийбит туох баар бу оттоон-мастаан кэллэхпитинэ диэн балтылара сүбэ ахталлар. Биһигини барыбытын дьэ отчуоттатан, ким төһөнү оттоото, ким төһө үлэлээтэ, ким үрэҕэлдьээтэ диэн барытын олох маннык Марфа Колесова наһаа үчүгэйдик барыларын биир туохха ман тута сылдьыбыт эбит диэн. Ити билигин бииргэ төрөөбүттэрэ ол туһунан наһаа сүрдүк ахталлар. Тыкыдьык даҕаны Наахара диэн тыл иһиттэхпитинэ, Хочо диэн тыл иһиттэхпитинэ, биһиэхэ саамай бастакынан бу улахан артыыстарбыт төрөөбүт сирдэрэ диэн. Биһиги дойдубут дьоно-сэргэтэ бары киэн тутталлар уонна сүрдээҕин таптыыллар-убаастыыллар. Онон күндү доҕоттор, мен бүгүн Төрөөбүт дойдум барахсан диэн Лэкиэс матыыбыгар суруйбут ырыатын Марфа Петровна эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн толорон туран толорор этэ. Бу ырыаны мин эмиэ хайаан даҕаны бүгүҥҥү программаҕа киирдэҕинэ табыллар дии санааммын Санита Ай диэн биһиги талааннаах ырыаһыбытыттан көрдөспүтүн көрсүөххэйин Саня. Иһитиннэр төрөөбүт дойдум барахсан. Мин бүгүн манна эргиллэн кэллим, кырдалларбар дьарбайа хаптым, оҕо саастарым мэник харахтар мичээрдииллэр, миигин үөрдэллэр. Хомоҕой хоһоон ылбаҕай үрэ, айылла туруо эйиэхэ анаан сириэдийэ, үүнэ чэлгийэ, чэчири сайда саргылана, төрөөбүт дойдум барахсан. Мин бүгүн манна эргиллэн кэллим, кырдалларбар чарбайа хаптым, оҕо саастарым мэник харахтар мичээрдииллэр, миигин үөрдэллэр. Мин бүгүн манна эргиллэн кэллим, кырдалларбар чарбайа хаптым, оҕо саастарым мэник харахтар мичээрдииллэр, миигин үөрдэллэр. Оҕо саастарым мэник харахтар мичээрдииллэр, миигин үөрдэллэр. Санитай! Санитай! Барҕа махтал буолуохтун. Махтал, Соня. Бай Такыжык даҕаны төрөөбүт дойдутугар Марфа Колесова элбэхтэ-элбэхтэ ити араас сирдэринэн сылдьан, гастроллаан кэлэн баран саамай дьэ атаахтыыр, сынньанар, күүс, күдэх ылар сирэ кырдьык Наахарата буолар этэ. Ити бииргэ төрөөбүт балта Анастасия Петровна Шөйбаата ахтан ааспыта Саха радиотыгар. Мин миигин оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына оскуола оҕолоро ордук аныыллар этэ диэн. Эн эдьиийин артыыс буолан саамай моднай таҥастааххын диэн. Ытык кырдьык оннук. Мин балты балт миэхэ эдьиийим олох омук сиригэр бардаҕына хайаан даҕаны туох эрэ саҥа ырбаахы, саҥа туора таҥас миэхэ аҕаллаҕына мин олох бэйэбин хара сүрдүк тугу ханаламмын наһаа үчүгүйдүк саныыр этим диэн. Онон бу биһиги эдьиийбитигэр биһиги дьиэ кэргэн диэн Колесовтар дьиэ кэргэн Марфа Петровнаҕа бука бары наһаа киниэхэ эрэнэбит, наһаа махталбыт наһаа улахан диэн. Онон бүгүҥҥү программаҕа күндү убаастабыллаах көрөөччүлэр, мин бу Анна Барашкова диэн сүрдээх биллиилээх мелодистка суруйбут Эдьиийбэр диэн ырыата хайаан даҕаны ылланыа диэн ылланыахтаах диэн санааммын бу программаҕа киллэрбитим. Уонна бу ырыаны эһи билэр буоллаххытына тэҥҥэ ыллаһыаххыт диэн биһиги эстрадабыт биир талааннаах ырыаһытын үрдэ улахан доҕорбун, табаарыспын Эрхантан көрдөспүтүм көрдөһө көрсүөхэйин Эдьиийбэр диэн ырыанан. Дьиэбит аннынан сытар күлбүт. Эдьиий, ийэм курдук эн күндүгүн, эдьиий, ахтаммын түүлбэр көрөбүн, эдьиий, ыраас сырдык үтүө кэрэ, эдьиий, ол барыта эн эрэ. Аҕам буолан олус бүбэйдээн, Оҕом курдук сиэтэ сылдьарым. Кырдьыгы ыйаан үтүө сүбэһитин, Эн тылгыттан тахсыбат этим. Кырдьыгы ыйаан үтүө сүбэһитин, Эн тылгыттан тахсыбат этим. Эдьиий, ийэм курдук эн күндүгүн, эдьиий, ахтаммын түүлбэр көрөбүн, эдьиий, ыраах сырдык үтүө кэрэ, эдьиий, ол барыта эн эрэ. Эдьиий, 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 эдьиий. Улаатан эйигин ситэммин, Доҕордуу буоллубут эн биир. Бу орто дойду дьолун бардын, Эн билиэххин мин баҕарабын. Бу орто дойду дьолун бардын, Эн билиэххин мин баҕарабын. Эдьиий, ийэм курдук эн күндүгүн, эдьиий, ахтаммын түүлбэр көрөбүн, эдьиий, ыраас сырдык үтүө кэрэ, эдьиий, ол барыта эн эрэ. Эдьиий, ийэм курдук эн күндүгүн, эдьиий, ахтаммын түүлбэр көрөбүн. Эдьиий, ыраас сырдык, үтүө кэрэ. Эдьиий, ол барыта эн эрэ. Эрхан. Махтанабын. Эдьиийин Анастасия Кирилловна Сибэкки дьэрбэтэ аҕалбыт. Миэхэ да. Тыый, баһыыба. Күндү доҕоттор, бу сахаҕа кыдьык даҕаны ити эдьиий диэн улахан звание быһыылаахпыт да. Хаамай уонна убай диэн. Хаамай биһиги таптыыр, саамай сүгүрүйэр, саамай улахан дьоммутун аатын ааттаабакка даҕаны, оо, эдьиий кэллэ, оо, убай кэллэ диэтэхпитинэ, ол аата кинилэргэ ханнык даҕаны улахан уураах биэрбит наҕараадатааҕар улахан звание быһыылаах. Оннук оннукка сөбүлэһэр инигит? Оннук боо буоллаа дии. Онуттан бүгүҥҥү биһиги көмүс ааттары музыкальнай киэһэбитигэр Марфа Колесова төрөөбүт дойдутуттан иккис Наахара нэһилиэгиттэн бүгүн аҕа баһылык Петр Петрович Никитин ыалдьыттыыр. Көрсүөхайын ытыс тыаһына. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр. Бу биһиги эдьиийбит Марфа Петровна Колесова ахтар киэһэтигэр сүрдээҕин кэлэн долгуйан тураммын бу баар дьоҥҥо барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Олох иккис Наахара нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан уонна культура үлэһиттэригэр культура күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу Александр ханаан ааспытын курдук биһи кыра бөһүөлэкпититтэн бөһүөлэкпитин талаан биһигэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук бу биһиги Сахабыт сиригэр икки улахан культура киинэ биһиги нэһилиэкпит дьонун ааттарын сүгэр. Ол курдук циркабыт Марфа Петровна Колесова, Сергей Васильевич Расторгуевтар, онно бу саха эстрадатын театра Юрий Егорович Платонов аатын сүгэр. Аты бу түгэнинэн туһанан бу Марфа Петровналыын мин буруйдааҕым диэн бииргэ улаханнык алтыспатаҕым. Ол эрэн бу биһиги бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрин, балыстарын, убайдарын кытта сүрдээх кинилэр патриот дьоннор биһи дойдубутугар кыра үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстэллэр, хомуйуубутун тэҥҥэ үллэстэллэр. Ол онон даҕаны мин сиэттэримин кинини олох билэр курдук сананабын уонна махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна өссө биир тугу этэбин, бу соторутааҕыта бу саха эстрадатын театра Юрий Егорович Платонов аатын сүкпүтүнэн бу саха театра өссө сайда, чэчирии, үүнэ турдун диэммин Чаранская Татьяна Николаевнаҕа бэйэм махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Биһиги халайааччыбытын көрсүөххэйин тыс сыһана Татьяна Николаевна баһаалыста. Бу кини туруорсуутунан кырдьык бу Юрий Платонов аата иҥэриллибитэ диэтэхпинэ мен алхаабаппын. Марфа Колесова, Юрий Платонов уонна Сергей Расторгуев буолан биһи биирдэ Мэ хаҥаска таҕыстыбыт. Ону самолетунан Маҕантан хараҕа көтөр. Ону буоллаана дьэ регистрация диэн буолла. 12 иин киһинилэр быһылаата. Аан дабаа самолет очолго саас этэ өрүс бара турар кэмэ быһылаах. Ону буоллаана регистрацияны ааһан баран самолекка чугаһаан истэхпитинэ ити туора билисибиэттээх туора киһи бөҕөтө онно дьоннор онно ону буоллаана хайда эрэ этэллэр диити өрүс өрүс эҥэрдэр бары кыра да аҕыйах да буоллаххытына бар анньыс-танньыс буолаҕыт диэн. Вот ону буоллаана мин көрдөхпүнэ ол 12 киһиттэн биир эрэ нуучча киһитэ баар этэ. Ону Марфа Петровна улахан баайта кэлэ, ол киһи дэбэп буола. Мэ бу нууччалар туораан хахалар бастаан кэлэлэр, бу хака хиле олоробут диэтэ. Мен ону наһаа дьиктиргээтим. Хайда хайда хаҥарар диэтим. Ото Эрге баһылайыс күлэр, мичик гынар, мичик гынар. Юрий Григорьевич олох өйдөөбөтө быһыылаах. Ол нуучча эмиэ өйдөөбөтө быһыылаах. Чоннук үчүгэй баты көтөн тиийдибит. Майаҕа концерт бөҕөтө буолла. Онтон арый Хасыныгар киэһэ тыгар буолана биһигитин дьэ ол артыыстарын үчүгэйдик маанылаан оччолорго да техника наһаа элбэх уһук быһыылаах. Ол иһин манна олох түннүгэ да үөлэһэ да уһуох туора үрдүк баҕайы ити будкалаах будкаҕа киллэрэн бистэр биһигитин үөһэ. Уонна дьэ куорат тик айана турдук таһыттан хуоппа хатаам истэ. Оннук биһиги оннук бэстээҕи да тиийбитин билбэппит. Паромҥа хайдах киирбитин да өйдөөбөппүт. Оннук дьэ оннук туора оннук олох хаайылаахта курдук айаннааммыт. Паромҥа олордохпутуна бэл арааһа чуумпуран хаалламастыбыт, арааһа паромун киирдибит быһыылаах диибин. Уонна этэбин, арааһа биһи бу билиэппитин ылбаппыт дуо диибин. Ону Марфа Петровна этэр улахан Эй, чэ, ол биһигиттэн билиэт көрдөөбөттөр буолуо ээ. Эмискэ аана астахтарына нууччалыы хаама шыы хаҥарар киһибитин үөрүү көрү таһырдьа ньэмбиһиэхпит кэпсэтиэҕэ таххан диэт. Туох диэрий Марфа диир. Э, хуо-хуо дьээбэлэйбин убай, дьээбэлиибин диир. Тити курдук үрдээх дьээбэлээх араас инник түгэннэр артыыстарга ханнык баар айан иһин биир баар буоллаҕа диэбэт да. Онон ол ырыыбытыгар биһиги мин билигин даҕаны махтанабын. Марфа Петровна саамай улахан эдьиийдэрэ Зоя Егоровнаҕа биһиги наһаа маанылааммыт, наһаа үчүгэйдик онно сынньанан чэйдээн, үүттээх чэйин иһэн, кыдьык даҕаны биир үрдээх үчүгэй айан буолбуттаах. Ол сайыны мин олох бэйэм өйбөр наһаа үчүгэйдик хатанан хаалбытым. Бу дьиэ кэргэн концера буоллун, улахан түһүлгэлэр буоллуннар. Дьэ бу биир ырыаны ыллаабатахтарына бу Колесовтар Колесовтар буолбатахтар диэн буолар хайдах эрэ мин санаабар. Ол ырыа тыаһаатаҕына биһи хайдара бары һэгес гына түһэбит, тэбис-тэҥ аллаһыахпытын наһаа баҕарабыт. Мэҥэ сириттэн төрүттээх дьоннор бу ырыаны иһиттэхтэринэ сүргэлэрэ көтөҕүллэрэ буо дии саныыбын. Онон бүгүҥҥү түһүлгэҕэ биһиги көмүс аатырбытыгар бу музыкальнай проекпытыгар солбуллубат аккомпаниаторбыт, концертмейстербыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ учууталбыт Раиса Николаевна Крылова ыалдьыттыыр уонна бу ырыаны бүгүн биһиэхэ саҥардан ыллаан иһитиннэриэҕэ Амгаяна көрсүөххэйин баһаалыста. Мэҥэ сирим хочотугар төрөбүтүм үммүтүм оҕо саһым оһорокко онньон күлэн аспыта сырдык санаа ыра буолан. салгыҥҥа дайбыта Сырдык санаам ыра буолан кыл салгыҥҥа дайбыта Ийэм эппит кэс тылларын курук санаан кэлэбин Олох уустук артыктарын эн далбайын кыщаным үлэ үөрэ кыһатыган буон хатыҥ диэбитэ Үлэ үөрэх кыһатыган буон хатыҥ диэбитэ Мэҥэ сирим хочотугар төрөбүтүм үммүтүм оҕо сааһым оорокко онньон күлэн аспыта үчүгэйэ бу дойдуга төрөн уһанарбыт үчүгэйэн бу дойдуга Төрөн уһанарбыт үчүгэйин бу дойдуга төрөн уһан арбыт. Амгаяна мақтаныахайын. Самай-самай артыыс уонна ырыһыт киһиэхэҕэ Бу сыанаҕа таххыбатаҕына тугу эрэ маннык иһигэр тууйуллар быһыылаах дии саныыбын. Марфа Колесоваттан үрдээх элбэхтэ ыйыппыттара, бу эн тоҕо ыллаабаккын, ырыаҕын тоҕо быраҕан кэбистин игин диэн. Ону буоллаҕына мин бу билигин олох атын эйгэҕэ үлэлиибин диэн, онон куотунар курдук гынан баран, кини бэйэтин иһигэр олох үөрэммитинэн уонна бу төрөөбүтүнэн кини дьиҥнээх ырыаһыт. Ону таһынан өссө народнай куоластаах ырыаһыт буоллаа дии. Ол гынан баран бу төһө даҕаны кини атын бу сыырка сферата үлэлиир таһынан хас 5 сыл буола-буола дьэ бу бриллиантовай сыыркаҕа дьоро киэһэ буолар этэ. Марфа Колесова юбилейнай концеры буолар буоллаҕына эрдэттэн сыырка иннигэр улахан-долохон биллэриилэр тахсаллар. Туох да үрдээх элбэх киһи кыттар, улахан репетициялар буолаллар. Онон онно ыҥырыллыбыт дьоннор кэлэннэр өссө талыллан ыҥырыллыбыт дьоннор ол концеры кыттыыны ылаллар этэ. Эдьиийбит концердиир буоллаҕына хайаан даҕаны биһи курдук маннык биир балтараа чааһынан буолбакка үс, үс аҥаар чаастаах концеры дьэ туох да кэпсээн-ипсээн араастаан туох баар талаанын барытын арыйан дьэ долгуйан туран тоҕута биэттэлээн олох маннык күүстээх улахан концердары оҥортурут. Ол концерга сылдьыбыт дьоннор манна баар буолуохтааххыт да. Бааргыт аха. Өссө улаханнык соһуппута 60 сааһыгар маннык үөһэ канаатынан хаампытын көрбүккүт да. О, дьэ, ону олох дьоннор бу телевизоры мин телевизоры көрбүтүм. Ону көрөн ону дьахайды туох да хүлэй диэн. Олох бу киһи өйүгэр баппат Сергей Баһылайов бэтэр мин ини билбэт этим диир. Кыдьык баар билбэтэ уулу. Когда уолаттардыын бэйэтэ онно кисти хайыы репетициялыы сылдьыбыт уонна бу эмискэ оҕай бу иччи үрдүк куполга тахсыбыт диэн. Чэ, дьылҕа хаан оҥоһуга интэриэһинэй. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн буолар. Уон оттон Марфа Колесова бэйэтин концертарыгар дьэ сөбүлүүр ыараларыттан биирдэстэрэ олоҕун доҕоро Сергей Расторгуев айбыт саха народнай поэта Хэмэн Данилов тылларыгар суруллубут «Ийэбэр» диэн ырыа биир бастыҥ миэстэҕэ турар этэ. Бүгүн бу ырыаны биһиэхэ толоруоҕа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Баһылай Еремеев көрсүөхайын. Үтүө киһиннэн бырааһынньыгынан. Ийэйигин билэбин, эн таптыыр сүрэҕиҥ сылааһын, эн ийэсин сылааһын. Ону куһарым, суохтур буоллум эн амарах, сыластан сылаас харахтаргын, былыр миигин суулуур хара, эн былаатыҥ минньигэс сытын. Дьоллоох дьону көрдөххүнэ, бэйэҥ дьолломмут тутуттаҕын, кыһалҕалааҕы биллэххинэ, кыһалҕатын сүксэҕин. Суохтур буоллум эн амарах, сыластан сылаас харахтаргын, былыр миигин суулуур хара, эн былаатыҥ минньигэс сытын. Ийэкэ чахчы кырыйдаҕын, сааһыҥ да быдан ырааттаҕа, арай эн ийэ сүрэҕиҥ хаһан да кырдьыа суоҕа. Суохтур буоллум эн амара, сыластан сылаас харахтаргын, былыр миигин суулуур хара, эн былаатыҥ минньигэс сытын. Суохтур буоллум эн амара, сыластан сылаас харахтаргын, былыр миигин суулуур хара, эн былаатыҥ минньигэс сытын, эн былаатыҥ минньигэс сытын. Эн былаатыҥ минньигэс сытын. Баһы бабаһа Еремеевка махтанабын. Марфа Колесова өр сыллаах ити сылбастаах үлэтин дьоно-сэргэтэ, норуота үрдээх үчүгэйдик правительство даҕаны кинини наҕараадалаан, үрдүк аакка-суолга тиксиһиннэрбиттэрэ. За работу в экстремальных условиях диэн Афганистаҥҥа мэдээл ылбытын кэнниттэн кэлэн сүрдээҕин өрө көтөҕүллэн туран мин Афганистан мэдээллээхпин диэн маннык олох түөһүн оххоно-оххоно кэпсиирэ харахпар бу баарга дылы. Тыгыдьык мээнэ киһиэхэ биэрбэттэрэ буолуо. Ыарахан кэмҥэ бараннар онно ыллаабыттара, туойбуттара. Те оттон оччотооҕу кэмҥэ Союзнай республикалар салалталара эмиэ биһиги талааннаах артыыстарбыт гастролга сырыттахтарына элбэхтэ кыттыыны ыллахтарына эмиэ бэйэлэрин наҕараадаларын биэрэллэр. Ол курдук Узбекская ССР уонна Молдавия Верховнай Советын Президиумун бочуотунай грамоталарынан наҕараадаланан турардаах. Марфа Колесова комсомол киин комитет культуратын профсоюзтарын Эйэ көмүскэлин Москватааҕы комитетын наҕараадаларынан, Саха Республикатын уонна Российскай Федерация культуратын министерствотын бочуотунай грамоталарынан, гражданскай килбиэн знагынан уонна 1976 сыллаахха Саха сиригэр биир бастакынан Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата диэн ааты сүрдээх чиэстээхтик өр сылларга илдьэ сылдьыбыта. Дьэ уонна Кини саха профессиональнай эстраднай цирковой искусствотыгар искусствоҕа улахан кылааты киллэрбитин иһин Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха сирин народнай артыыһа диэн ааттарга эмиэ тиксибитэ. Уонна олоҕугар куруук интервьютугар даҕаны наар этэр этэ. Мин саамай улахан наҕараадам биир дойдулаахтарым наахараларым миигин бочуоттаах гражданин оҥорбуттара диэн, биир дойдулаахтарым мэҥэлэрим миигин улуус бочуоттаах гражданина гыммыттара диэн, олох саамай астынар уонна бу киэн туттар наҕараадаларым бу дойдум дьонун биэрбит наҕараадата диэн. Олох ис сүрэҕиттэн долгуйан туран ону кэпсиирэ олох билигин бу харахпар ханаабар баар курдук. Чэ, саха биллиилээх мелодистката Ольга Петровна Иванова элбэх ырыаларыттан биирдэстэрин Оленегорск һээдьэтэ диэн ырыаны Марфа Колесова олох күүстээхтик ыллыыр этэ. Мин бүгүн бу концерга биһиги эстрадабыт театрыгар үлэлээбэт гынан баран, мин кинини бэйэтэ туспа айылҕаттан бэриллибит талааннаах ырыаһыт диэммин бу концерга ыҥырбытым. Уонна хайаан даҕаны Оленегорскай һээдьэни эн ыллаатаххына наһаа үчүгэй иһиллиэ диэммин биир дойдулааҕым Майа кыыһа Надежда Захарованы ыҥырдым. Көрсүөхайын. Тундараттан табаһыттар, индигириттэн балыксыттар, дьиэлэригэр төннөллөр, үөрэнэ көтөн ыллыыллар. Оленегорск бөһүөлэгэр түһүлгэҕэ түмсэннэр, олохтоохтор үөрэнэ көтөн үҥкүүлүллэр хэддьэни, хэддэ, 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 Оленегор сэдьэтэ, хэддэ, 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 хэддэ үөрүҥкүтэ. Эдэр ыалга оҕо төрүүр аймахтара мусталлар, саҥа киһи малаһына астаах остуол тардаллар. Оленегорс бөһүөлэгэр түһүлгэҕэ түмсэллэр, олохтоохтор үөрэн көтөн үҥкүүлүллэр хэддьэни, хэддьэ, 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 Оленегорс эдьэтэ, хэддьэ, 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 хэддьэ үөрүҥкүтэ. Тундараттан табаһыттар, индигириттэн балыксыттар, дьиэлэригэр төннөллөр, үөрэнэ көтөн ыллыыллар. Оленегорск бөһүөлэгэр түһүлгэ түмсэннэр, олохтоохтор үөрэнэ көтөн үҥкүүлүллэр хэддьэни, хэддьэ, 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 Оленегорск сэдьэтэ, хэддьэ, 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 хэдьэ үөрүҥкүтэ. Хэдьэ! Надежда Захарова, махтанабын Надя. 1974 сыллаахха бу биһиги Сахабыт сиригэр дьэ биир ыал баар буолар. Марфа уонна Сергей Расторгуевтар диэн. Бастаан бу дьоннор эдэр дьоннор бэйэ-бэйэлэрин билсиһэллэрин саҕана аан бастаан бу бииргэ биир эйгэҕэ сылдьалларыттан ааһан өссө элбэхтэ бииргэ айаннаан кинилэр хараас эмискэ баҕай ыал буолбатахпыт диэн кэпсииллэр. Дьэ бу Дьокуускай куоракка кэллэҕинэ Марфа Сергей Сергей дьиэтигэр элбэх хаста даҕаны хонон чэ биирдэ хоммут, иккитэ хоммут, үстэ хоммут дьонно буон дьиктиргииллэр үһү. Бу туох кыыһа кэлэн хоноруй диэннэр. Онтон дьэ бу дьон эдэр дьонно толуйбаккалар чэ этиэххэ этиэххэ диэн бэйэ-бэйэлэрэ манна кэпсэтиһэн баранна биир киэһэ Сергей Васильевич дьэ дьонун иннигэр олорон үрдээҕин долгуйан туран биһиги холбоһор буоллубут диэн эппитигэр дьонноро үөрүү бөҕөтө үөрэн дьэ ол кэнниттэн бу эдэркээн дьоннор табаарыстарыттан доҕордордоруттан көстүүм платье улассаннар саахсалананнар сыбаайбалаан ньиргиппиттэр дьэ бу сыбаайбаҕа ырыаһыттар ыллаабыттар хаһан даҕаны буолбатар сыбаайбаһыттыбыт диэннэр дьоннор олох хойукка дылы астыналлар астыммыттарын биллэрбиттэр үһү бу дьыалларга дьэ онуттан Уһун олох устун сиэттиһэн, элбэх сылларга араас олох ыарахаттарын, түһүүтүн-тахсыытын бииргэ амсайбыт бу Расторгуевтар дьиэ кэргэн кырдьык биһиги эйгэбитигэр, биһиги дьоммут-сэргэбит ортотугар биир саамай чаҕылхай мааны ыалларбыт. Бүгүн биһиги проекпытыгар Марфа Колесова олоҕун доҕоро, Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа Сергей Васильевич Расторгуев. Баһаалыста көрсүөхайын ытыстыһынан. Сергей Баһылайбыс подароктаах кэлбит быһылаах. Оо, ытыспытын таһыныахайын. Саша кэпсээтэ, холобура үс күн буолан баран эппитим, бии холбоһобут диэн. Маныгы киэһэ Коньяк бытыыккаҥаара это коньягы аҕалан бараммын маныгы киэһээҥҥи ужин долгуйан-долгуйан баран баран хаалбыта. Кэлин эппэтэҕим. Маарпал аҕаттыбар олорон маннык имнэнэр чуть атаҕынан тэбэ сыһар иккис киэһэтигэр эмиэ ааһан хаалла. Онтон үһүс киэһэтигэр дьэ диэн билин эмиэ долгуйа турарын курдук мурахайдан оҥостон оҥостон баран Тэбиһи холбоһор буоллубут. Диэн оннук буолан үһүс үһүс киэһээгэ киэһээҥҥэ дьэ табыллыбыта. Аны үрдээ долгутуулаах. Дьэ бүгүн кэлбиккитигэр мин эмиэ махтанабын, Сашаҕа махтанабын. Бу эстрада театрыгар махтанабын үрдээҕин, киһи үрдээҕин долгуйар. Бу Марфа баарын курдук. Уонна бу эмиэ Петр Пестряков оҕуртарбыта. Ити Юрий Платонов курдук. Бу хаһыс сыллааҕы этэ буолла? 79 79 буолаата. Ол Марфа бэйэтин эмиэ таптыыр платьетынан турар. Ол оннук айылҕатыгар түспүтэ. Кэрэчээн баҕайы, ону бу маны мин Государственный театр эстрады имени Юрия Платонова Татьяна Николаевнаҕа туттарыахпын баҕарабын. Пожалуйста. Наши. Бии коллекциябыт баян иһэр. Хаатыскаҕа түһэрин эрэ. Пожалуйста. Марфа Колесова, 79 год. Это вообще оригинал тех лет. Наши. Где ты? Это вам. Биһи музейбыт баян иһэр диэх. Киһэргэ баһылайбыз Марфалыын оттон элбэхтэ баяҥҥа даҕаны бииргэ ыллаабыттар уонна ити Марфа Колесова наар этэр этэ. Ити кэнники Дьокуускайга үрдээх элбэх концерттар бөҕөтө буолаллар. Арааһына ити баянынан ырыалар бөҕө буолаллар. Ону миигин биирдэ даҕаны ыҥырбаттар. Дьиҥ дьиҥинэн баран эттэххинэ, саамай уһун кэмҥэ, саамай элбэх бириэмэҕэ баянынан ыллаабыт ырыаһыт мин баарбын диир этэ. Бу диэн өйдөөтөхпүнэ кырдьык оннук эбит. Ону буоллаҕына, оттон дьылҕа хаан арааһынай буоллаҕа дии. Бу Сергей, Сергей Расторгуевтыын иккиэн дьэ ыллаан-туойан киирэн бардахтарына туох да өрө биэрэн сүрдээх үчүгэй энергетика бөҕөтө зал иһэ тоҕус толору буолар этэ. Икки киһи бэйэлэрэ уонча буолан көстөллөр. Оннук буотта. Марфа Кадик, Юрий Платонов, Наталья Трапезникова, Марфа Колесова олох дьиҥнээх профессиональнай улахан маастардарга үөрэммит дьоннор олох алтыһан, бэйэлэрин кытта олох бииргэ сылдьыһан бу народнай артыыстарга ол бириэмэ баар эрдэхтэринэ Улин бу үрдээх үрдүк маастарыстыбалаах улахан артыыстар. Марфаны кырдык ааҕыннахха буолана табары билэҕит, үрдээх киэҥ дууһалаах, үрдээх барыларыгар көмөлөөх, ким да буоллун барылары көмөлөһө илдьэр. Уонна уопсайынан бу кэнники үрдээҕин олоххо тардыһан сыл аҥаара бу биһи балтын Анастасияны кытта олох тиһэх олох тыына быстар дылы сылдьыбыппыт. Ол тухары олох кини мин хайаан даҕаны дойдубар кэлэн дьоммор бар дьоммор кэлэн мин олох концербын оҥоруохтаахпын диэн үрдээх улахан баҕалаах этэ. Ону кыдьык саҕана туолуоҕа дии санаабыт. Ону бу дьылҕабыт хайдах хайырдахыах суох этэ. Быдьаан баран хаалла. Ол гынан баран куруук Марфабыт биһини кытта баар. Куруук хатыспытыгар хас да сыл ааста манна табаарыстар бааллар, доҕотторо бааллар, бииргэ төрөөбүттэрэ бааллар. Уонна көрөөччүлэрэ куруук саныы сылдьаллар диэн мин эмиэ эрэнэбин. Уонна бу ырыаны доҕорбор Марфаҕа уонна бу тапталлаахтарга барыларыгар анаан туран ыллаан көрүөм.